Selles videos räägime tehisintellekti projektide juhtimisest. Me käime läbi 7 põhilist sammu. Me võime jaotada selle tehisintellekti projektide juhtimise 10 sammuks, 12 sammuks või 5 sammuks. Mina toon välja need 7. Esimene samm, seame eesmärgi ja tulemuskriteeriume, ehk kuidas küsida õigeid küsimusi. Teiseks, koondame andmed, mis võimaldavad eesmärki täita. Kolmandaks, kasutame algoritme, et leida siis mustreid andmetest. Neljandaks, testime, kas need algoritmid töötavad ka uute andmete peal, mida me veel näidanud neile ei ole. Viiendaks, testime klientide peal enne tootestamist, et kas neile on kõik sobiv. Siis tootestame ja viimase sammuna hoiame süsteemi usaldusväärsena. Alustame eesmärgi seadmisest. Ja püstitame siin küsimuse, et milline neist on hea käitumine. Et ühel pildil te näete lamba koera, kes karjatab lambaid, teisel pildil te näete politseikoera, keda treenitakse, ning kolmandal pildil näete sitsivat koera. Ja õige vastus on, et me ei saa öelda, milline on õige käitumine. See sõltub omanikust, see sõltub juhist. Vaatame sellist tehisintellekti potentsiaalset väljakutset, et meil on parkimisplats ja meil on pildid parkimisplatsist. Ja seame sellise eesmärgi oma tehisintellektile, et tuvasta vabad parkimiskohad selle video voo pealt. See on üks võimalik eesmärk, mida me saame seada. Aga me saame seada ka mõne teise eesmärgi. Näiteks on meil võimalik seada eesmärgiks, et tuvasta valesti parkitud autod. Ja samuti on meil võimalik eesmärgiks seada, et tuvasta anomaaliad parkimises, sest näiteks meil viimase paari päeva jooksul on parkimisplatsil näha mingit mustrit, mingit dünaamikat, mida varem seal olnud ei ole. Me võime seada eesmärgiks ka anomaalia tuvastamise. Aga samas, kui me muudame selle pildi värviliseks, võime ka öelda, et tuvasta näiteks sinised autod. Sageli reaalses elus me kohtame aga paraku ka sellist eesmärgi seadmist, et tuvasta kollased autod. Ja siit meie esimene väikene selline järelm, et eesmärk peab olema realistlik. Et kui me eeldame, et meil on ainult see sama pilt kasutada treenimiseks ja näiteks meie piltidel ei ole kunagi kollaseid autosid olnud, siis me ei saa eesmärgiks seada kollast autode tuvastamist, kui meie näidetes neid ei ole. Meie andmed ei sisalda seda mustrit, mida me soovime tuvastada. Väike vahe kokkuvõtte, et tehisintellekti eesmärgi seab otsustaja, kuna see sõltub tema vajadusest. Ja eesmärk peab olema realistlik. Eesmärgiks ei tohi seada seda, mille kohta meil ei ole andmetes informatsiooni. Järgnevalt räägime tehisintellekti tulemusmõõdikutest. Kui meil on eesmärk seatud, siis me peame selle eesmärgi täitmist kuidagi mõõtma. Ja esimene tulemusmõõdik, millest me räägime, on õigsus. Ingliskeeles accuracy. Ja õigsus mõõdab seda, et kui palju õigeid vastuseid annab mudel. Oletame, et me treenisime nüüd sellise tehisintellekti mudeli, mis ennustab iga koha kohta, et kas see koht on hetkel kinni või vaba. Ja need hallid täpid on kinnised kohad ja kollased täpid on siis lahtised kohad. Nüüd me näeme, et meil on 2 vabat kohta on õigesti tuvastatud ja 2 korral, kui mudel on öelnud, et koht on vaba, siis see tegelikult on osaliselt kinni. Nii et meil on 24 õiget, kokku on 26 kohta, meie mudeli õigsus on 92%. Teine oluline tulemusmõõdik on täpsus. Ja täpsus näitab seda, et kui palju vaba prognoosidest on ka tegelikult vaba, et kui meie mudel prognoosib näiteks 10 kohta vabaks, siis kui palju nendest 10 ka tegelikult vaba oli. Antud juhul on meil siis 4 prognoositud vabaks, 2 neist on õiged, ehk siis et täpsus precision on 50%. Ja kolmas oluline mõõdik, mida me siin vaatame, on saagis. Ja saagis näitab siis meile, kui suure osa kõigist vabadest kohtadest mudel tuvastada suudab. Oletame, et meie parkimisplatsil on kokku 10 vaba kohta. Kui suure osa nendest kohtadest meie mudel tuvastada suudab? Antud juhul on siis niimoodi, et meil on 2 vaba kohta parkimisplatsil.
Meie mudel suutis mõlemat tuvastada ja saagis on 100%. Võrdleme neid kahte, kuna üks või teine on hea. Täpsus versus saagis. Näiteks meil on tehisintellekti mudel, mille eesmärk on soovitada raamatuid. Siis raamatute puhul on oluline kõrge täpsus. Ja põhjus on selles, et näiteks inimene läheb raamatu poodi, talle võib meeldida 20 erinevat raamatut, aga meil ei ole oluline, et me kõiki neid 20 talle soovitame ühe korraga. Meil on oluline soovitada talle kas või ainult ühte, aga see üks olgu väga hea. Ehk siis, et täpsus on oluline, aga me ei pea kõiki neid kätte saama, mis talle meeldib. Teisipidi jällegi, kus on oluline kõrge saagis, näiteks maale langevate meteoriitide tuvastamine. Oletame, et meil on mingi mudel, mis üritab tuvastada maale langevaid meteoriite. Seal on väga oluline saagis, et me võime mõnikord olla ebatäpsed, me võime teha prognoosi, et maale langeb meteoriit, aga tegelikult ei lange. See on okei. Küll on aga väga halb juhus see, kui me ei suuda tuvastada mõnda meteoriiti, mis maale langeb. Vaatame veel seda paari näite põhjal, kus on oluline kõrge täpsus, näiteks rasedustest. Me ei taha, et mudel annaks meile kogemata vastuseks, et jah, oled rase. Me pigem tahame, et kui mudel annab selle vastuse, siis see on kindlasti õige vastus. Ja teisipidi, kus on oluline kõrge saagis, näiteks COVID-19 vastu vaktsineerimine. Et meil on oluline, et võimalikult paljud inimesed saaksid nagu vaktsineeritud. Nüüd täpsus ja saagis kulude perspektiivist. Me võime seda ka sellest perspektiivist vaadata, et näiteks, et kui kohtudes, kus otse kulu on kõrge või alternatiiv kulu on madal, et kui midagi ei juhtu, kui ma kõiki neid asju ei tee ära, et siis on kõrge täpsus pigem oluline. Ja kus on oluline kõrge saagis, kui alternatiivkulu on kõrge, ehk siis, et kui minu tegemata jätmisest või minu ennustamata jätmisest on väga suur potentsiaalne kahju, nagu näiteks maale meteoriitide langemise tuvastamine. Vahe kokkuvõttena. Tehisintellekti eesmärgi täitmist näitab tulemusmõõdik. Ja ka tulemuskriteeriumi seab otsustaja, kuna tema teab kõige paremini, kas oluline on õigsus, täpsus või saagis. Ja see on loomulikult ideaal. Kogu tänase loengu ma kirjeldan ideaalsenaariumi, mis tegelikult praktikas pigem ei ole veel tänaseks realiseerunud, aga see oleks õige, et otsustaja ehk juht seab selle eesmärgi ja seab ka tulemusmõõdiku, tehes seda kas andmeteaduriga koostöös või täitsa iseseisvalt. Mis on tulemusmõõdikute potentsiaalne probleem? Võtame näiteks õigsuse ehk accuracy ja see on kõige populaarsem tulemusmõõdik ja siin ma tahan näidata, miks tulemusmõõdikute osas peab väga ettevaatlik olema. Võtame selle sama ülesande, et meil on 200 kohaga parkimisplats. Me teame varasemast kogemusest, et keskmiselt 8 kohta on alati vabad ja meie eesmärk on luua tehisintellekt, mis tuvastaks pildi pealt vabu parkimiskohti. Tulemuskriteeriumiks valime õigsuse ja et see peab olema vähemalt 95%, et teadusest on tuntud teada, et 95% on selline hea nagu täpsus. Probleem, mis siin tekkida võib, kohe me näeme. Oht on see, et tehisintellekt saavutab seda, mida palume, mitte seda, mida mõtleme. Näiteks, kui meie tehisintellekt prognoosiks kõik need parkimiskohad kinnisteks, siis kuna keskmiselt ta teeb 8 viga, sest et meil on keskmiselt 8 vaba parkimiskohta, on tema keskmine täpsus, keskmine õigsus 96%. Ehk ta suudaks selle eesmärgi saavutada, aga tegelikult nagu trikitades. Me ilmselgelt see ei ole hea mudel, aga tehisintellekt võib seda potentsiaalselt teha, et ta võib saavutada seda, mida me palume, mitte seda, mida mõtleme ja sellest ohust peab olema andmeteadur väga teadlik. Siit väike mõtteharjutus. Kumb on parem töötaja? Kas usaldusväärne järgija või isemõtleja? Vastus sellele küsimusele ei olegi nii triviaalne. Usaldusväärne järgija skaleerib juhi otsuseid. Olgu need targad või rumalad.
Ja tehisintellekt on just kui usaldusväärne järgija steroididel. Ehk siis, et kui juht teeb häid otsuseid, siis tehisintellekt võimendab seda. Kui juht teeb halbu otsuseid, siis tehisintellekt võimendab ka seda rumalust. Ja see tõttu vajab tehisintellekt väga häid otsuse tegijaid. Ehk et otsuse tegijatel ja juhtidel on tehisintellekti arendusel väga suur roll. Ja seda rolli võib-olla tänaseni on mingil määral alahinnatud. Ja veel kord sama asi, sama mõte ja teisest vaatenurgast, et soovige ettevaatlikult, ohtlik ei ole mitte imelamp, vaid selle kasutaja. Teine samm tehisintellekti arendamisel. Meil on eesmärk seatud, meil on tulemusmõõdikud paigas, andmed. Ehk siis eesmärk ja andmed peavad olema kooskõlas. Me juba enne vaatasime, et kui me ei ole kunagi näinud näiteid kollastest autodest, ei saa me tehisintellektile seada eesmärgiks kollaste autode tuvastamise. Samamoodi ei saa me näiteks Soome müügitulu prognoosida Eesti müügiajalo põhjal või me ei saa masinate rikkeid tuvastada, kui meil ei ole ajaloolisi näiteid riketest. Et seda peab teadma, et andmed ja eesmärk peavad olema kooskõlas. Ja päriselus ei ole seda tihti nii triviaalne tuvastada, kui siin esmapilgul tundub. Ja andmeteadus üks võimsamaid ideid, mida nende andmetega teha, on andmete jagamine treening- ja testandmeteks. Ja ideaalselt toimub see niimoodi. Oletame, et meil on mingi kogus algandmeid, mingi suur kogus algandmeid. Me esmalt jaotame need uuritavateks andmeteks ja testandmeteks. Uuritavad andmed omakorda jaotame treeningandmeteks ja valideerimisandmeteks. Ja nüüd, kui me hakkame masinõppemudelit treenima, kasutame me ainult treeningandmeid. Valideerimisandmeid kasutame me selleks, et erinevaid algoritme võrrelda. Ja testandmeid, testiandmete peal pärast me võrdleme, et testime mudeli tulemuslikkust. Miks neid asju tuleb niimoodi jaotada? Selgub hilisemates loengutes, aga kiire kommentaarina me ei taha, et tehisintellekt lihtsalt meie andmeid meelde jätaks. Me tahaks, et õpiks selgeks mingi mustri. Andmed peavad sisaldama informatsiooni, mida eesmärgi täitmiseks on vaja. Ja mudeli tulemuslikkus saame hinnata ainult andmete peal, mida me mudeli treenimisel ei kasutanud. Kolmas samm. Andmed on olemas, proovime eri algoritme. Kõigepealt jälle mõtteainutus. Proovige leida sellelt pildilt muster, mis eristab suvist ja talvist müügitulu. Kes näeb seda mustrit? No, inimesena potentsiaalselt paljud näevad siin mingit mustrit, aga ma pean kahjuks teid kurvastama, et siin ei ole mitte mingit seost. Need on täiesti juhuslikud andmed. Kui ma kannaksin teile andmed näiteks müügitulu nädalate lõikes, kus mul siis iga see numbrikene, mis siin vasakul kirjas on, on ühe nädala müügitulu. Ja küsimus on, et milline võiks olla müügitulu järgmisel nädalal? Ma julgeks väita, et nende numbrite põhjal on raske seda prognoosi teha, et ei ole nii suurt kindlustunnet, et mida ma siis peaksin vastama. Kui ma annaksin teile esimese statistilise infokillu, et keskmine müügitulu on siin tabelis meil 49 ja mediaan müügitulu on 35. Selle andme killu põhjal juba midagi oleks võib-olla võimalik pakkuda, et kui keegi mul ikka sunnib mingi pakkumist tegema, võib-olla ma pakuksin selle sinna kuhugi 50 kanti. Aga kanname need andmed graafikule. Kanname andmed graafikule ja esitame küsimuse, et milline mudel kirjeldaks meie müügitulu jaotust. Et meil on siin müügitulu, iga täpp väljendab ühte müügitulu punkti nädalas ja kuhu ma peaksin tõmbama joone, kus on see nagu trend selles andmestikus. Kas see näiteks võiks olla hea joon? No ilmselgelt mitte, läheb täitsa vales suunas. Aga näiteks see. Kas see ei tundu väga hea joon? Siin me juba näeme, et joon on päris mõistlik, et ta läheb liigub täitsa õiges suunas nende punktidega ehk müügituluga ja me näeme, et all teljel on meil reklaamikulu, ehk siis tegelikult see graafik väljendab meil müügitulu sõltuvust reklaamikulust. Ja antud joon on siis nii-öelda lineaarne mudel. Ja siin see, kui me selle joone järgi hakkaksime prognoosima müügitulu, siis meie mudel teeks keskmiseks veaskeks 24 eurot. Nüüd, kui me teeksime mittelineaarse mudeli, ehk mingi kõverjoone, siis see tundub veel paremini nende andmetega sobituvat ja mudeli keskmine viga oleks 18 eurot.
Ja nüüd küsimus, et kui see eelmine kõveri on tundus parem, siis äkki kas see mudel oleks veel parem, kas see joon oleks veel parem. See joon nüüd läbib kõiki meie punkte täiuslikult ja mudeldab keskmiseks veaks null. Ma usun, et kõik, kes te vaatate seda slaidi, tunnete, et midagi siin on valesti, et okei, me teeme null viga, aga see väga hea ei ole. Ja nüüd, milles seisneb üldse masinõppe algoritmide erinevus? Meil on erinevad mudelid, lineaarne regressioon, meil on erinevad närvivõrkude mudelid, otsustuspuud. Ja tegelikult, kui me tahame natukene lihtsustada, siis masinõppe algoritmid erinevad peamiselt just nimelt selle poolest, millise kujuga mustreid nad suudevad joonistada andmetesse. Mida keerukamad mudelid, seda keerukama kujuga mustreid nad suudavad joonistada. Aga milline algoritm on õige? Võib väita, et õige on kõige lihtsam algoritm, mis täidab seatud eesmärgi. Vahe kokkuvõttena. Masinõppe algoritmid erinevad peamiselt selle poolest, mis kujuga mustreid nad võivaldavad leida ja õige on kõige lihtsam algoritm, mis täidab eesmärgi, sest see kõige lihtsamat algoritmi on alati ka kõige parem interpreteerida. Ja ta ka arvutuslikult on arvutile väiksema koormusega ja teda on pärast juurutada lihtsam erinevates keskkondades. Neljas samm. Testime algoritmi uute andmete peal. Oletame, et me oleme nüüd algoritmi ära treeninud, välja valinud. Nüüd me tahame testida seda algoritmi uute andmete peal. Ehk siis, et miks me seda üldse teeme? Kõigepealt. Kuidas hinnata tehisintellekti tulemuslikkust? Toome siin näite lennuki võrdluses. Teil on kaks varianti. Ühtepidi teile esitatakse täiesti uus, öeldakse, et siin on teile täitsa uus lennuk ja siin on 1000 leheküljeline kirjeldus, kuidas see lennuk on ehitatud. Siin on kõik detailselt kirjas. Ja teisel juhul ei anta teile absoluutselt mitte mingit juhendit. Aga öeldakse, et selle lennukiga on lennatud 1256 korda ja mitte keegi hukkunud ei ole. Kumma lennukiga te lendaksite? Ma usun, et kõigil enamusel juhtudel on vastus see, et te lendaksite selle teise variandiga. Sama on masinõppe algoritmidega. Me ei tohi teha seda viga, et me üritame tehisintellekti algoritme hinnata, üritades täielikult mõista seda matemaatikat, mis seal toimub või sellel nii-öelda mitte isegi mõista, vaid seda nii-öelda jäljendada või järge pidada. Aga me hindame seda samamoodi kui inimintellekti, testides. Ja siit nüüd tagasi vaada sinna andmete jagamisse, et samamoodi nagu me inimintellekti puhul testides näitame uusi andmeid, siis masinõppe algoritmidele me näitame ka testimisel uusi andmeid, et tagada seda, et ta ei jäta meelde näiteid. Ja et seda veel paremini mõista, see selgub paari slaidi pärast, aga vaatame korra enda mudelit. Et kui me nüüd treenisime selle mudeli ära, siis nüüd me küsime, ja me väitsime, et kõverjoon on parem kui sirgjoon. Aga nüüd me saame esitada küsimuse, et kas ta ikka tegelikult on parem kui see sirgjoon. Ja see selgub siis, kui me näitame nüüd oma mudelile andmeid, mida ta varem näinud ei ole. Need andmed on nüüd need mustad täpid. Ja ma korjan siit need oransid täpid ära, et paremini aru saada. Nüüd uute andmete peal meie mudeldab keskmiseks veaks 35 eurot. Ja te näete, et kõverused enam ei kattu nagu meie andmete trendiga, et enne nad kattusid, aga nüüd nad enam ei kattu. Ja kui me nüüd võrdleme seda selle lihtsa lineaarse mudeliga, siis meie mudeli keskmine, lineaarse mudeli keskmine viga on 27 eurot. Ja siit me saame teha järelduse, et lihtsal lineaarsel mudelil on antud juhul parem üldistusvõime. Ja meie kõveri on lihtsalt jäljendas neid treeninga andmeid, aga tegelikult ta ei leidnud sealt üles mingit fundamentaalset trendi, vaid lihtsalt jättis nad andmekillud meelde. Ehk siis miks meie keerukas mudel ei töötanud? Ta sobitas end üle, ehk overfitting ingliskeeles, sobitas end lihtsalt andmetega. Ja toome siia professori analoogia ja küsimus, et miks kiusab professor õpilast eksamiga, kui õpilane kõik näidis ülesanded õigesti lahendada suudab? Ja vastuse leiame siit, et näiteks eksamil võib välja tulla, et matemaatika niimoodi ei tööta. Et võib-olla meie õpilane jättis meelde selle esimese näite puhul, et õige vastus on siis, kui ma selle viimase numbri tagur pidi keeren ja kui sa eksamilt katsetad seda sama andmekilluga, mida sa varem näinud ei ole, siis tuleb välja, et päris nii see asi ei käi.
Ehk me ei taha treenida papagoid ja testides mudelit uute andmete pealt tagame, et meie süsteem ei ole tulemusi lihtsalt meelde jätnud. Vahekokkuvõte. Masinõpe on mustrite leidmine näidete baasil. Tehisintellekti eesmärgi seab otsustaja, kuna see sõltub tema vajadustest. Tehisintellekti tulemusmõõdiku peaks samuti seadma otsustaja, kuna tema teab, kas oluline on õigsus, täpsus või saagis. Ja tehisintellekt skaleerib nii tarkust kui ka rumalust, sõltuvalt mida oleme palunud tal teha. Ja masinõppe algoritmid erinevad peamiselt selle poolest, millise kujuga mustreid nad suudavad joonistada. Ning viimaseks tehisintellekti hindame samamoodi kui inimintellekti, testides seda andmete peale, mida me õppimisel ei kasutanud. Sellega antud videoga lõpeb. Tänud kuulamast!